Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita sambung lagi pengajian kita pada hari ini, iaitu dengan sambungan bagi tanda-tanda nasab. Seperti mana yang kita sudah pelajari, tanda-tanda nasab itu terdapat 5. Kalau rafa' ada 4, tetapi kalau nasab ada 5. Yang pertama fathah, yang kedua alif, yang ketiga ya, yang keempat kasrah, yang kelima hazaf nun, yakni buang nun. Alhamdulillah, 4 tanda sudah kita pelajari, iaitu fathah, alif, ya, kasrah, dan pada hari ini kita akan mempelajari satu lagi tanda nasab yang terakhir, iaitu hazaf nun, iaitu buang nun. Nasab dengan buang nun. Pelajaran kita pada hari ini adalah nasab dengan buang nun. Ya. Baik. Bilakah kalimah itu, alamat ataupun tanda nasabnya itu adalah buang nun? Iaitu apabila kalimah itu merupakan fi'il 5. Apa itu fi'il 5? Fi'il 5 adalah satu istilah yang baru kita dengar hari ini, dan kita akan syarahkan sedikit mengenai maksud fi'il 5. Jadi hazaf nun ini menjadi alamat nasab ataupun tanda nasab bagi fi'il 5. Apa tu fi'il 5? Fi'il 5 adalah fi'il mudhari'. Baik. Satu pengenalan fi'il 5. Fi'il 5 itu adalah fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' yang macam mana? Yang pertama, yang berhubung akhirnya dengan alif dhamir tasniyah. Sebagai contohnya, yaf'alani. Ini fi'il mudhari' yang macam ni saya sudah terangkan dahulu pada penerangan khas mengenai fi'il mudhari'. Hari ini kita ulang kaji balik. Yang dinamakan fi'il 5 adalah fi'il mudhari', okey, akhirnya itu berhubung dengan alif dhamir tasniyah. Contoh, yaf'alani, asalnya yaf'alu. Yaf'alu asalnya, ditambah alif, jadi yaf'alani. Alif itu dipanggil alif dhamir tasniyah. Itu satu fi'il 5. Yang kedua adalah fi'il mudhari' yang akhirnya itu bertemu dengan waw dhamir jama'. Waw dhamir jama', iaitu contohnya yaf'aluna. Lam ini akhir fi'il mudhari' bertemu dengan waw. Ini dipanggil fi'il 5. Yang ketiga fi'il mudhari' yang akhirnya itu bertemu dengan ya dhamir muannas mukhatabah, seperti taf'alina. Taf'alina berhubung dengan ya. Baik. Fi'il mudhari' yang berhubung dengan alif, berhubung dengan waw, berhubung dengan ya, ini fi'il mudhari' yang sudah kita lalui perbahasannya di pelajaran yang terdahulu. Kita kembali kepada pelajaran yang terdahulu. Cuba kita lihat pada gambar rajah ini. Jadi dalam gambar rajah ini ada menerangkan fi'il 5. Baik, mengapa ia dipanggil fi'il 5 dan hakikatnya berapakah bilangan fi'il 5 itu? Cuba kita lihat yang berhubung dengan alif. Ada berapa? 1, 2, 3, 4. Yang berhubung dengan alif, fi'il mudhari' yang berhubung dengan alif ada 4 kalimah. 1, yadribani. Yang kedua, tadribani. Yang ketiga, tadribani juga. Dan yang keempat, tadribani juga. Yang berhubung dengan alif ada 4. Okey, baik.
Kemudian yang berhubung dengan waw ada berapa? Yang berhubung dengan waw di sini yadribuna. Yang kedua tadribuna. Ada yadribuna, ada tadribuna. Ini berhubung dengan waw, berhubung dengan waw. Tadi ada 4 campur dengan 2 jadi 6. Jadi yang berhubung dengan ya di sini berhubung dengan ya. Tadribina. Tadribina berhubung dengan ya. Jadi sebenarnya fi'il 5 ni dia ada 7, bukan ada 5. Sini 4, 1 2 3 4, ni 5, ni 6, yang ni 7. Tetapi mengapa dipanggil fi'il 5? Kerana ada terdapat persamaan. Bila ada persamaan dibuang satu. Macam yadribani. Tadribani ada 3, dibuang 1, dibuang 2. Ini dibuang, ini dibuang, diambil 1. Jadi bila buang 2, bila buang 2 tinggallah 5. Sebab itu dipanggil fi'il 5. Nampak? Jadi kalau siapa yang pernah mempelajari dalam matan al-Jurumiyah, dia kata fi'il 5 tu wahiya yaf'alani wa taf'alani wa yaf'aluna wa taf'aluna wa taf'alina. 5 sahaja kerana menolak 2 yang sama. Asalnya 7, tetapi 2 yang sama itu ditolak. Sebab itu dipanggil fi'il 5. Okey, khulasah kita pada fi'il mudhari' ini ada fi'il mudhari' yang hujungnya berhubung dengan alif, waw, ya. Dan ada juga yang tidak berhubung. Macam ni tidak berhubung. Ini tidak berhubung, ini tidak berhubung, ini tidak berhubung, ini tidak berhubung. Yang ni berhubung tapi berhubung dengan nun niswah. Ini berhubung dengan nun niswah. Selain daripada itu, berhubung dengan alif ada 4, berhubung dengan waw ada 2, berhubung dengan ya ada 1, ada 7. 7 ini dipanggil fi'il 5. Baik. Maka fi'il 5 ini ketika mana dia jadi nasab, maka alamat ataupun tanda nasabnya adalah dibuangkan nun ini. Nun ini yang kita nampak ini dibuang. Nun ini akan dibuang. Kita akan lihat sebentar lagi. Sebagai contoh yang saya bawa di sini, lan tanalul izzata illa bil Islam. Contoh ini saya dapatkan daripada kitab kitab Nahwu Kilat. Yang kalau perasan pada mula-mula dulu saya ada tunjuk, yang mana pengajian kita sebahagiannya diambil daripada Nahwu Kilat. Dan siapa yang ingin membeli Nahwu Kilat, bolehlah beli di Fajar Ilmu, kedai Fajar Ilmu tingkat 2 di Masjid India ataupun di Usma Yakin, di berhadapan dengan Masjid India. Di sana terdapat jual kitab ini dengan harga RM22 kalau tak salah saya, ataupun RM25. Maka di sana terdapat beberapa contoh dan beberapa latihan untuk kita buat, insya-Allah. Baik. Contoh yang saya bawakan di sini, lan tanalul izzata illa bil Islam. Lan tanalu, mereka itu. Lan tanalu. Jadi mereka itu mereka itu kita kata lelaki, mereka itu lan tanalu, mereka itu tidak akan mencapai kemuliaan melainkan dengan Islam. Melainkan dengan Islam. Tidaklah mereka itu mencapai kemuliaan melainkan dengan Islam. Baik. Di sini poin yang kita hendak syarahkan adalah pada tanalu. Tanalu. Baik. Saya mohon pembetulan, barangkali di sini saya tersalah terjemah. Tanalu ini kita ambil makna yang lebih mudah, iaitu kamu. Makna kamu. Tidaklah kamu semua mencapai kemuliaan melainkan dengan Islam. Kerana tanalu ini lebih mudah kita faham adalah kamu. Saya akan tukarkan terjemahannya nanti pada teks yang akan datang, insya-Allah. Baik, kita tengok balik. Lan tanalu, mana tidaklah kamu semua mencapai kemuliaan melainkan dengan Islam. Baik. Cuba kita tengok satu persatu. Lan.
iaitu amil nasab. Lan adalah amil nasab. Kita sudah lalui lan adalah amil nasab. Amil yang mana dia akan menasabkan fi'il mudhari' yang berada di hadapannya. Tanalu kalimah fi'il mudhari'. Baik. Antara tanda-tanda kalimah fi'il mudhari' di awalnya ada ta. Kita sudah pelajari dahulu. Hukumnya apa di sini? Hukumnya adalah nasab. Mengapa dia nasab? Kerana masuk lan. Bila lan masuk ke atas fi'il mudhari' maka dia nasab. Baik, sekarang mana tanda nasab ni? Tanda nasabnya adalah buang nun. Buang nun. Asalnya ada nun. Nun tadi dia buang. Sebab apa dia nasab dengan buang nun? Sebab dia adalah fi'il 5. Fi'il yang berhubung dengan waw. Fi'il yang berhubung dengan waw. Nampak? Asalnya apa? Asalnya adalah tanaluna. Tanaluna. Tanaluna asalnya. Maka dibuangkan akan nun bila mana masuk lan amil nasab. Maka itu pelajaran kita pada hari ini, iaitu yang menjadi tanda nasab, yang tanda nasab yang terakhir adalah hazaf nun, dan yang nasab dengan hazaf nun itu adalah fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' yang mana? Yang berhubung dengan alif dhamir tasniah, yang berhubung dengan waw dhamir jama', yang berhubung dengan ya dhamir muannas mukhatabah. Maka lantaran itu fi'il itu dipanggil fi'il 5. Maka yang nasab dengan hazaf nun mudah-mudah kita kata adalah fi'il 5. Dan maafkan saya atas kesalahan di sini. Jadi boleh kita tukarkan kembali nanti terjemahan kepada terjemahan yang lebih baik, yang lebih betul, insya-Allah taala a'lam.